Olemme synti Jumalan ilmumisen kirikkos. Nimettys täistä Jeesuksen ristimisen pyhää 6. januari. Ja selle päällä on siis meidän pyhityspäivä, temppelipyhä. Kirikku valmimisen aastaan 1899. Sella kirikku põhiliseksi ehittämisen rahastajaksi oli Moskvasta pärit kaupmees ja kohaliku kalevivabrikku juhtkond aktiiv. Ja selle kirikku põhiline tarbijaskond oligi kalevivabrikku töötajaskond, põhiliselt vene rahvas. Aga praeguseks ajaks on koguduse koos siis eelkõige slaavlased, vene keele rääkijad, ju teatavasti ei ole kaugeltki kõik venelased, vaid seal on ukrainlasi, valgevenelasi ka sees. Praegu on kirikul remondi aeg, katuse vahetus, seal on vaja nii puidu kui plekkitöid teha. Ristid said kullatud ja on paigas. Tornidel on juba ka katted, aga siis siin keskel on veel vaja katus peale teha. Nõukogude ajal see kirik suleti. Selle juures olid tähtsas osas komsomoli aktivistid. Preester käsutati minema ja siia pandi pärast Endla teatri rekvisiidid. Rekvisiitide hoidlana ta teenis siis päris tükki aega. Siia oli pandud ka vihmavee torustik, aga see oli ära varastatud, et vesi hakkas seinte peale sadama ja kiriku oli üsna amortiseerunud, kui meie taasiseisvamise aastatel see koguduselu siin sai taastatud. Ja eks ta nüüd sisemus näitab seda siia maani. Me oleme eesosas, tagan kiriku osa on avar, kui ta oleks korras, siis ta oleks väga ilus. Seal on väärtuslik ikonostaas puidu nikerdustega. Aga see kõik on praeguse rahva jaoks liiga suur, nii et me ehitasime sellise väikse koha ja sellise improviseeritud altari ruumi. Ja eks jõudu on olnud vähe, siin on olnud vastavalt siis katuse amortiseerumine päris tugev, nii et oli läbi jooksusid mitmest kohast. Seda sai proovitud parandada, aga alles nüüd, kui kutsuskaitserahad on antud peale, läheb see asi kapitaalselt ja põhjalikult. Tavade kohaselt ühes õiges õigeusu kirikus, kui altar pühitsetakse ja altari laud, siis sinna kinnitatakse ka pühaku säilmed. Siin kirikus praegu sellist altarit ei ole, on altari laud ja altari laual on antimins, ehk siis asemik. See on linik, mille pühitseb piiskop ja annab preestri käsutusse. See on ühest küljest piiskopi meelevalla sümbol ja teisest küljest siis õiguspreestil arulaua teenistusi liturgiaid pühitseda. Ja siin kirikus sellised säilmeid praegu pole, aga näiteks Pärnus on. Väikestes kirikutes ka reeglina neid ei ole. Aga ma arvan, et kui see kirik Nõukogude võimu käsul kinni pandi ja esemed siit võimalust mööda ära korjati, no pühad kujud, siis ka säilmed piiskop võttis oma hooleks Tallinnasse.